utambuke kuika ase ward ya Wasichache kutoka ase constituency ya Bobasi ase siasa chabwa tanse asumu yegabwa matanga asabarai abekirana bakoragwa n'umwana siasa Sirieta Augustine Mosenyandoro nigawesokia na kubolia bariborogongo go chama ase faida yo mugusi mnenchere mu yokubanekeria amagenderero parado tetarianda omusani onanaro chokwana otabanga ngagose ngamba nabo serikali gasena korega singa tuganya tukiro buna chukura chiage ntokira tumaita chibese paranjero amagosa naro kubolia magendo inje bunande gatinganje tsegi tindikora amamonto lakini bese rero ya magendo tikekora magendo lakini korende na ajire gotara wasionsi na temere konyegerere obasi atutukanire onde bwenzi wegero kwesimigo beire amatebi kipara cheito chiasarikire epare rwete motondo yasoka itumbe estarigete edaraja ya nyamache yasarikire ngaibono biri ago chiotokere arwarte na igoro magoteba motebiga obasi ntotagete abaraya bake obasi ana ngaliba obasi amanya na bagayo busigani abagayo bari mu manyora abagayo nyagitanya na manyora ayo biya kwira mabagaye nanda abantu bamitoje ba device ekara tawacharo murai tacharo murai waikabantanye omurai yo chesa abantu ibona teba murabana nje tita meeting chi hotel tigangite baka bomo nginolia nsoro romanya mboko nkia